Thart ar 7 mbliana ó shin le rang idirbhliana Gaelcholáiste agus mé féin agus sinn ag iarraidh go mbeadh, go scaipfí cúrsaí Gaelainne ar fud fad na scoile agus go háirithe i rith Seachtain na Gaelainne. Cén fáth gur maith an rud é an comórtas seo? Is dóigh liom gur iontach an rud é an G Factor mar go mbíonn géar-iomaíocht, go mbíonn caint ar an rud, go mbíonn na héinne sa seomra foirne, lucht na céad bliana thall sa mhórscoil, na haon dalta ar fud na scoile ag caint fén rud. An bhfuil aon múinteoir nach raibh sa chomórtas cheana? Tá múinteoir amháin i ndáiríre gur bhreá liom a fheiscint agus sin Iníon de Faoite. Táimid ag iarraidh na haon bhliain, mé féin agus anois an Máistir Tyers, í a mhealladh isteach ach ní dhéanfaidh sí é sin Iníon de Faoite. So aon dalta a dhéanfaidh an bheart Iníon de Faoite a thabhairt isteach sa chomórtas, ó ní bheidh aon obair bhaile go dtí deireadh na séú bliana ag an dalta san. Caspers abú! Miss Kilgallen abú! Bhuaigh Miss Kilgallen! Táimse ag cur mo chuid airgid ar Máistir Michael! Tá chun buachaint. Casper! Mr O'Hara abú! Bhuaigh Miss Murphy! Cé bhuaigh an G Factor? Máistir O'Hara! Mr Casper abú! Go n-éirí leat Iníon Ní Mhurchú! So beidh an bua ag Máistir Malcolm. Cé bhuaigh an G Factor? Casper! Oh Dylan, cad atá tú á dhéanamh? Iníon Ní Mhurchú abú! Mr Malcolm! Iníon Ní Mhurchú abú! Mr Malcolm! Mr An bhfuil do Ghaeilge níos fearr anois? Tá mo Ghaeilge i bhfad níos fearr tar éis an G Factor. Cad raibh an rud is fearr faoin G Factor a bhua? Gan amhras an duais agus an glór. An bhfuil aon chomhairle agat do na múinteoirí a dhéanamh i mbliana? Ná bíodh eagla ort amadán a dhéanamh duit féin. Agus conas a d'athraigh an G Factor do shaol? D'fhoghlaim mé cé chomh iontach agus tábhachtach is atá an teanga. Cé a cheapann tú a bheas an bua an G Factor? Ceapaim go mbuafaidh Master Casper. Máistir Casper. Cé hé an múinteoir is cliste sa scoil? Nílim chun é sin a fhreagairt. An múinteoir a bhíonn ag gearán is mó. Nílim ábalta é sin a fhreagairt. Oh my god. Uafásach. Cén aois í an príomhoide Miss Sliney? Ní bheidh mé ag freagairt anseo. Féach an St. Killian. Cén múinteoir a úsáideann an méid is mó gel? Máistir O'Donoghue. Cad é, cé rinne an carpool karaoke is measa? Máistir Mulcahy. An múinteoir, cé hé an múinteoir is mó a bhíonn ag gearán ar scoil? Sin ceist simplí, Máistir Ó Gallchóir. Cé acu a chaitheann an méid is mó gel? Máistir O'Donoghue nó Máistir O'Hara? Máistir O'Hara gan dabht. Cén múinteoir is maith leat dul ar date le? Ní bheidh mé ag freagairt seo. Cé hiad an bheirt mhúinteoir is sine sa scoil? Nílim chun é sin a fhreagairt. Piece of lemon. Múinteoir is measa ó thaobh faisin. Nílim ábalta é sin a freagairt. Bhfuil sé glan? Tá sé glan, yeah. Cé hé an múinteoir nach maith leat sa scoil? Ní bheidh mé ag freagairt seo. Ok, hold. Oh. Cé chomh tinn a bhfuil Miss Liney? 3, 2, 1. Kilgannon. Iníon Mhurchú. Iníon Kilgannon. Iníon Mhurchú. Iníon Kilgannon. Iníon Mhurchú. Oh. Máistir O'Hara. Máistir Malcolm. Máistir Casper. Máistir O'Hara. Máistir Casper. Máistir Malcolm. Máistir O'Hara. Yeah. Just Yeah. Yeah. Aon rud. Aon rud. G Factor. G Factor. Sorry. G Factor. Yay! G Factor again. Go, and go. Cár rugadh tú? Rugadh mé i Baile an Chollaigh. Cé mhéad deartháireacha nó deirfiúracha atá agat? Tá deirfiúr amháin agam, Lynn is ainm di, agus tá sí 20 bliana d'aois. Cár rugadh tú? Rugadh i gContae Chláir mé. Agus cé mhéad deartháireacha nó deirfiúracha atá agat? Tá beirt deartháir agam agus deirfiúr amháin. Rugadh mé sa Sligeach, i gContae Sligeach. Agus cé mhéad deartháireacha nó deirfiúracha atá agat? Ó, deirfiúr, like, amháin, nó? Cár rugadh tú? Rugadh mé in aice le Newcastle. Cé mhéad deartháireacha nó deirfiúracha atá agat? Tá deartháir amháin. Cén sórt dalta tú nuair a bhí tú sa meánscoil? D'oibrigh mé go dian agus rinne mé a lán spóirt. Agus an bhfuair tú trioblóid nuair a bhí tú sa mheánscoil? Níor. Uair amháin bhí mé déanach i gcomhair scoil agus bhí mé i mo chónaí trasna an bóthar ón scoil agus. Bhí, bhí brón an domhain orm mar fuair mé note, nóta i mo dialann. Cláracha teilifíse a thaitin leat nuair a bhí tú i do dhéagóir? Faisin. Cad iad na grúpaí ceoil is maith leat anois? Is aoibhinn liom Mumford and Sons agus Dua Lipa. Ar mo chonaic tú nuair a bhí tú óg? Ní raibh mé ach 12 bliana d'aois agus chonaic mé Boyzone ach tá náire orm anois mar gheall. Cad é an dath is fearr leat? Glas. An bhfuil eagla ort roimh aon iomaitheoir eile? Níl eagla orm. Níl seans acu. Beidh an bua agam. Eagla ort roimh aon iomaitheoir eile agus cén fáth? Níl aon eagla orm. Tá mé an iomaitheoir is fearr. An bhfuil eagla ort roimh aon iomaitheoir eile agus cén fáth? Mr Casper. Féach gunnaí.